Dumelang Thobela molweni bhotani lotshanisani bobani bonani absheng dwesha nezidweshakazi zikanonkwenkwezi. Today I come with a little piece of wisdom. I'm hoping I'm not going to be long. This should be very short. In fact, I'm feeling very generous, guys. Very, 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 very generous. Yeah, khona nje izinto ezingadingi ukonsultelwa, especially kwimali engekhoyo. Ayikho imali bethuna, ayikho imali. Ndicingela mna umntu ozifumana esengxakini emsebenzini phakathi kokuxoxa, you understand, uzifumana usemachukwini, uyayibona laa nto niyangxola. Oh, I'm too lazy to stand up and close the window. Anyway, uhleli nje phakathi kwentetha and you don't understand why. You understand? Fumana yo abasangxoli bawo. Can you lower your voices for 5 minutes, please? 5 minutes. Ikude ifestile bethuna. So I'm saying unezo ngxakana, you understand? You don't know where to start, man. Kubi nje kuwe, uyayibona laa nto. Okay. Ndifuna ukuza nje simple things you can do or use. Amacebiso endawafumana nam ndingazazi noba ndawuze ndithwase. Utata mesaphila umzekelo. Amanye I get them from my daughter, Ukhwezi, who's also spiritual in her own way, but in a modern shamanic kind of way. But I found into yoba izinto zakhe ezize-West, because she's a bit Western, andiyazi, andimazi uba ufika njani kulaa, but ke ndiye ndibone umahluko mna. One, kukho laa mthi wawusetyenziswa ngamakhwenkwe zisakhula xa befunda ugqula, befuna uvunywa ngawo wonke amantombi, kuthiwa ngumlomo mnandi. Ntwana nje yekhunana, yellowish looking, ne? Xa uliqhephula uhlafune lisweet, hence mlomo mnandi. That stick alone, just a piece of it, uyifake phantsi kolwimi. Mhlawumbi uya kubhosi ubiziwe and uyazazi uba ubuxelelwe into yoba heyi hayi sana usengxakini. Fake phantsi kolwimi, uhambe uyothetha le nto ithethwayo, uyosabela, uphendule whatever. Okanye uya kwi-interview, you understand? Or thatha laa mlomo mnandi. Kukho nelinye ikhunana, yabona ngathi yingca, okanye ziingcambu ezibhityileyo, xa yomile iba brownish, kuthiwa yinceba. Uyakwazi ugaya inceba, ugaye umlomo mnandi, ugaye uvuma omhlophe. Uyayiva ke ngoku? Uzigaye zibe yiphawuda. Inceba, umlomo mnandi, uvuma. Dibanisa notshepisi. Xa usiya emntwini wakho ufuna ucela imali, uzihlafunela utshepisi wakho, uyancokola. Obviously like buledi irhamos, awuzibayela wele, you understand, like nje wethu njengelady. Kubone mani xa ubambe utshepisi ungabonakali ubuya utya utshepisi lakho lawe, ungabonakali naxa uthetha ugcinile utshepisi wakho sana phantsi kolwimi, professionally so. Uyayiva? Uthethe le nto ufuna uyithetha, ubone uba akazuba nanceba na, akazuvuma na. You understand? Ndiyakuxelela. This is another thing. Unamzelelwa bubuso, like ingathi uhanjwa ngamangolwane, into ezinjalo.
thatha ubulongwe babes, ubulongwe umaske ngabo. Come back to thank me later. Do this maybe 2 days in a week. Mask the whole day and then uvase later. Xa kuxheliwe kokweni, xa kuxheliwe kokweni, xa kuxheliwe kokweni, sanukuchitha umswane niwulahle phaa. Thatha laa mswane webhokhwe. Ibhokhwe mos itya yonke into, itya amagqabi, you understand? Itya izihlahla eziyimithi, ingxubevange. Thatha laa mswane niwomise, uwomise, wome nko. Wawugqiba uthathe, iyabona isefu, isitreyina, usitreyine. Yeva umswane wakho uhlala uyiphawuda, ubeke phaa ebathroom. Xa uvasa umane usikha, galele apha kwibhafu yakho. Xela mna ngomswane. Uyayiva ke ngoku? Xa nixhele ihagu kokwenu, ihagu xheliwe ne, thatha inqatha lezintso okanye uthathe ke noba sisiperhe kule hagu, ingagalelwa amafutha elaa nqatha, lifrayishwe bengamafutha, no tyuwa. Thathe laa mafutha uthi chatha umadubula, uthi chatha amafutha enja yolwandle, uthi chatha ipepire, sabu-cane pepper, sisiphondo sokuzikhusela eso. Xa usiya endaweni ongayiqondiyo uyarhosha. Ungade ke uba ukhohlakele njengam, funeke ithambo lenyoka like iphimpi okanye irhamba. Abantwana xa bebebambe loo nyoka, tshise laa nyoka ibe yintsizi, igaywe ibe ngumgubo. Dibanise kulaa mafutha, madubula, amafutha ehagu, amafutha enjolwandle, cane pepper, ibe yile ntsizi. Sisiphondo sakho osirhosha emva kwendlebe, sirhoshe entloko, amafokotho, rhoshe phantsi kweenyawo, ingakumbi xa kududuma okanye kuzawubakho umsebenzi, kuzawubakho abantu ongabathembanga. Siseyifu even for abantwana. Onewari ke uba ndikhuphe imfihlo, bethunana senje uba ezinye izinto azidinga ubhatalwa. Yeah, ilakha yenu namhlanje. Ciao. Continue liking and sharing my videos, please. Makes a difference. I'm in Joburg, by the way, for the next few days. Whoever wants a consultation, a meetup or whatever, hook up on WhatsApp. Yeah, my WhatsApp number, I think, is available on my different bios on my different social media platforms. Otherwise, it's 069 104 2035, 069 104 2035, but only for a few days, and this will start. Otherwise, that's it for now. Till the next one.